Om, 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 lu maksudnya apa gerabak lu di kampung gua? Lu gak tahu nih, juragan gua lagi ada acara. Oh, di sini lagi ada acara. Ada acara, Bang. Kurang amat lu pakai mic gua enggak? Orang mic ada lagi, Bang. Cuma saya kasihan suaranya. Bang, kayu gadongan kayu cendane, itu kayu saya bikin papan. Bang, ini rombongan datang dari mana mau kemana, Bang? Yang namanya kampung bulat kambing kudu sopan. Oh, jadi kalau mau masuk sini kudu sopan. Kudu sopan, Bang. Bang, sebelumnya ayo mau ngucapin dulu assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini, Bang. Maksud lo? Jalan-jalan ke pasar Jumat, pulangnya mampir ke Keramat Jati. Ya. Ayah merombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Aduh, gimana nih, Bang? Diterima nggak? Kir, Iya, kan jadi enak teman saya. Bang, perkara terima ntar dulu yang namanya bulan kambing banyak jawara, banyak ustadznya, Bang. Bang, banyak ustadznya kesembarangan, Bang. Maksud lu? Sekarang begini, Bang. Anggap ini matang tengari, jangan diputik-putik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari nih, ayo pengen tahu rombongan mau ngapain dan hajatnya. Oh, jadi lu pengen tahu? Gue pengen tahu. Maksud tujuan juragan gua kesini? Gue pengen tahu. Emang belum dibilangin? Gue belum dibilangin. Jadi begini, Bang. Maksud lu? Kalau kata juragan gua ada siang, ada malam, ada rembulan, tentu ada matahari. Maksud lu? Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam gua bakalan rombongan gua jauh-jauh datang kemari. Oh, lantaran perawan, Bang, kampung gua. Lantaran perawan. Emang burung duri terbang ke awan, terbang tinggi, jangan ditangkap. Abang kemarin lantaran perawan, emang di kampung abang cewek nggak ada yang cakep. Waduh, sembarangan. Yo, Katanya di kampung Bang Ari nggak ada yang cakep, Bang Ari. Tuh banyak tuh, ya Pak. Sembarangan kalau kata Bang Ari, Bang. Ya. Di kampungan dia bukan nggak ada yang cakep. Maksud lu? Nenek-nenek pakai legging aja cakep. Legging? Coba itu. Jadi begini, Bang, kalau Ya. kata Bang Ari, burung nuri jangan ditangkap, ntar burung nuri bisa mati. Iya, Bang. Di kampung Bang Ari bukan nggak ada yang cakep, cuma Neng Rini yang udah nyangkut di hati. Enak aja. Sekarang begini, Bang, Neng Rini di sini ada dua, yang atuh tukang leput, yang atuh nanti juragan gua, Rini yang mana? Bapaknya siapa? Bapaknya siapa katanya, Bang? Nggak tahu. Haji Rashid. Pak Haji Rashid katanya. Engkaunya siapa? Oh. Saya belum nanya keluarga orang. Lah lu tahu nama saudaranya. Enak aja. Itu nama bapaknya tadi. Oh, Haji Rashid. Iya. Bener, Pak Haji. Oh. Benar. Perkara pengen masuk ke kampung gua. Pengen masuk, Pak. Pengen masuk. Iya. Oh, ntar dulu, Bang. Bang, kuda lumping dari Tangerang, kedipin mata nyari menantu. Bang, kalau pengen kemari, Bang, lantaran perawan nih. Ada biasanya jago-jago satu persatu. Oh, jadi kalau di sini ada persyaratannya. Ada jagonya, Bang. Ngarepin palang pintu. Ada palang pintunya. Bang, kata bintang di langit berawan-awan gue hitungin 1001. Maksud lu? Berapa banyak lu punya jagoan bakal jago sama jagoan Bang Ari satu persatu. Oh, jadi berkeras. Bang, bukan emang main di empang ikan cepat yang dimatiin. Perkara ngomong emang gampang cepat kita bukti. Ayo gue pengen bukti. Gue pengen bukti. Mana orangnya? Ini, kunyuk. Kunyuk. Monyong amat gua. Ya, pernah main. Ini jagonya. Nih gue mau timpalannya. Ini jagonya. Ayo, Bang, bawa. Ah, buset. Emang lu denger ini, Bang? Pohon cemara batangnya lurus. Setiap bulan goyang. Ya. Ini yang bilang jawara ya badannya kurus, gua tiup juga meriang. Buset. Tiup aja meriang lu, Iya, meriang. kali gua. Ya bang, sekarang udah sampai ngomong tangan tang, gulintang, awan tinggi, belum berkawan bintang. Lu kalau ngomong dia menantang, ntar gua sentil jatuh kelentang, gua masukin kurung batang, gua selipin dalam kutang. Buset. Panjang amat pantun gua. Nyelip kutang. Balik, Madi. Udah, Bang, ah. Udah, lanjut, Bang. Yo, tenang di sini mah tuh. Kau tanam badan motor. Haji Basir, Haji Basir. Tapi namanya lu. Ada. Lu kampung kan lu kan ini. Buset. Buset. Ayo. Campur. Dan. Ya. Ya, lagi begini kayak ini mah juragan. Ayo, jago udah kalah, Bang. Buset, masih ada lagi, Bang. Tunggu, Bang. Waduh. Aduh. Burung bunyi tai, burung sekutilang. Kalau terlepas bisa terbang melayang. Kalau gua Ini. Tadi ya benar. Kalau gua. Ulang. Ayo ulangin. Burung bunyi tai, burung bunyi tai, si burung kuntilanak. Kalau terlepas terbang melayang. Karena datangan gua ke sini bukan minta harta atau barang. Kagak dikasih masuk urusan seberang. Waduh, bagian perang. Ada STM orangnya. Eh bang, beli benang buat layang-layang, layang putus nyangkut di talang. Kalau emang lu ngajak lu perang, lu jaga pala lu biar nggak hilang. Waduh. Lalu mau dibikin hilang. Eh bang, gua ngeliat kemampuan lu bang. Ayo. HP bunyi mulu, tapi nggak bisa kebuka. Buset, batunya sampai mental. Dah. Kalau kena kepala masuk rumah sakit puasa dewasa. Jauh banget itu kalau. Buset. Kata gua saweran. Ini anak banget ini. Tenang aja di ruangan gua lagi nyampe. Bandar motor. Bandar motor. Bandar motor. Waduh, rambut golok. Yo. Waduh, golok lu diambil tapi ini loh. Oh. Lah itu dari golongan lu. Lah tenang golongan gua nih. Kau bayi lu nyiapin. Oh, Lalu ini gua batasin nih. ya. Kalau yang nyawer sama golongan gua kemari. Ya, men. Kalau nyawer sama golongan lu ke sono. Oh, iya. Batasin tuh. Siakan. Oh, jadi dibatasin. Banyakan. Lu ke sini. Iya. Gua ke sini. Sama aja banyak kan. Dah. Lanjut dong. Nih, biar nggak pada berebut. Oh. Nah, tuh. Tuh. Jerakan gua jerakan apa ini? Jerakan dulu. Dari 2000 juga yang penting marutin. Iya, ini 2000 mau rutin, boleh dangdut aja. Buset. Waduh. Udah. Halo. Ini. Gimana bang pulang bang? Ini masa jagoan gua kalah semua ini. Iya. Tinggal gua sendirian. Iya. Mana lagi jago lo? Oh, gua timbalannya. Lo. Gua. Kalau berantem jangan curang. Lu kampungan lu berantem mah. Oh, bro, juragan gua merah ini. Lah iya. Juragan lu mana? Juragan itu. Sawer aja pada berantem lu. Oh, juragan gua merah. Lu merah. Merah juragan. Juragan gua lagi nukerin. Oh, duit. Galak nuker. Buset. Ya gua ada motor itu gitu-gitu. Mundur, Bang. Apaan mundur? Apaan? Tanggungan gua lo ini. Saweran gua sejuta. Lu mana Tegal lu jauh sama gua lu. Betah kampungan dia. Kampungan lu ya? Saudara lu banyak ya? Di mana? Di Tabo. Mengapa? Mengapa? Bang kempel bego. Di sini main palang pintu. Iya. Berangnya beneran. Iya. Tabuk beneran. Tabuk beneran. Biar bener tabuk. Sini Dal kalau mau berani sama gua. Iya, Serang gua temen gua banyak. Mentang-mentang main di kampungan dia nyambat orang. Iya. Bang baju hitam jalan hitam narkopi dalam teko. Artinya jauh-jauh lu datang kemari suruh berantem, nyari saweran buat beli rokok. Waduh. Ini juragan gua ini. Di sini Bang. Bos apa tuh? Bos motor. siapa? Kata lu bosnya bos motor bener. Bener. Bos Nana bener. Tapi kampung aja tapi nggak kena. Ceritanya gua nggak tahu. Iya, jauh. Biar bos Nana keluar duitnya. Iya. Kalau gua kata gua dia tahu, dia nggak keluarin duitnya. Oh, nggak keluarin duitnya? Lah iya. Tenang di sini mah rokok nggak beli. Oh, namanya ada yang ngasih. Nggak sampai pagi nggak ngerokok kita. Buset tenang, Haji Basri Jadi lu nyari. jagonya bang. Gua jagonya. Bang jalan-jalan ke pasar Rebo jangan lupa beli kado. Iya. Yang begini dibilang jago mendingan suruh pulang ngalon kebo. Wah, iya, boleh. Bener lo. Gua suruh ngangon ke boleh. Waduh, udah jagoan, kebo lagi. Lawan. Bang, udah pasti jalannya lurus, udah nggak pasti nggak ada tikungannya. Terus Ini jagoannya emang nggak ada yang gede. Ini kurus banget jagoannya. Mati mana lu? Tahu belum ketemu. Belum ketemu. Oh, kocak lagi dari ketemu bantunya. Tadi siapa yang ngasih gua di cepean itu? Iya, ulangin. silakan lu. Oh. Haji Rasid. Hah? Nggak gocap lagi, gue inget gue namanya. Nyari duduk. Bang, Apa? di atas keromong ada palu, ambil kampak di dalam sumur. Maksudnya? Kalau ngomong jangan belagu, muka lu kayak sempak dijemur. Oh. Jember amat nenek pada bolong. Mundur lima hari. Tetap gue bertahan. Kamu mundur juga. Gak bakal puas. Yo. Seteples ini, waduh. Ayo. Kena kaki mah, waduh. Ini gue berantem ini. Bayaran Berantem kamu ngadu. Gue malu berantem di sini balik. Iya, ayo pengen tahu tenaga lo. Jangan gua dong lu katain. Ya, gua berantem. Tetap gue bertahan. Puas, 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 puas. Sat, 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 puas. Ini anak keras amat tangannya. Apa? Keras nih anak. Lu nggak akan kecil lu takut. Gua buka baju biar serius. Iya, udah serius. Tuh ada si Misun tuh. Gua juga buka baju, tenang aja. Tuh. Ini bos Nana nggak namain lagi nih. Eh, kata gua mau nyawer kan. RT ini mah. Itu begini aja. Itu RT gua lo. Dia kegaruk. Lah RT lo. RT gua. Lagi lagi mana nyawer? Cara gua mau malu ke RT. Kata gitu. Tahu teh. Atau malu juga. Jalan, salah. Sep, sep, sep. Buat. Sep, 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 Gua. Lu pelan lah. Cepet angin. Udah siap. Mau kalah, mau kalah. Tenang, Mak. Diam-diam aja ketawa mulu nyawer kek. Ya. Weh, ribet amat lu. Doli. Doli. Weh, ini kamuan Doli. Udah bikin malu gua lu. Eh, lu gimana ini ribet amat? Salah PA. Ya. Ini nungguin lu harmonika nungguin lu ribet nih kayak ini. Bangun, bangun. Jom, tunjukin. Ininya dulu sayang. Iya. Ini mau gua buka. Oh. Oh, ini cepet banget. Ini diikat kemari. Ayo, Eh, lu kalau berantem jangan curang ya. apaan? Yang tajam-tajam taruh. Gua taruh ini. Batu cincin taruh. Golok taruh golok. Udah, Jam tangan. Udah semuanya. Ini masih tajam. Gigi. Apa lu? Mundur. Pulang. Siapa pulang? Lu. Eh, gua mau duduk di persalinan. Buset, emang lu melahiran? Pelaminan PA. Oh, iya, pelaminan PA. Pelaminan. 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 Buat. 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 Buat, buat, buat. Buat. Apaan lu? Eh, gua geledek. Buat. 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 Lalu kalian enak banget nih. Lu pinteran amat lu. Nyomot yang cepean. Teman sendiri naboknya kenceng banget lagi. Habis. Mana lagi dia? Abang kalah. Oh. Oh, Aduh. Aduh. kunci legenda. Ayo dong. Ada. Tanduk, tanduk, tanduk. Lagi deh. Ayo. Eh, enak gua. Mana lagi timpal ada? Pinter kan. Masih ada di kepalanya. Loh. Ini. Matiin, Bang. Tetap mau masuk, Bang. Mau masuk gua. Lu nggak mau mundur? Nggak mau mundur. Gua yang mundur. Iya, saya kamu nikahnya. Lu berantem. Lagian lu mau masuk mau duduk di mana? Duduk di pelaminan. Di pelaminan? Iya. Gua jual pelaminannya. Gua taruh di bangku. Bangkunya gua kasih Madura, gua timbang. Gua taruh di tikar. Gua gulung tikernya, Bang. Gua bakar sama gua. Gua bawa ke kamar. Gua ikut. Ya. Dibawa ke kamar. Nih anak. Mau lu apa? Gua mau masuk, Bang. Mundur. Batu. Buset lawan itu anaknya masih Bagaimana juragan? Ladenin. Ladenin. Begini aja, Bang. Peci gua ini warnanya hitam. Terus makanya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Terus? Sebenarnya hari ini gua nggak mau berantem. Bro, lu yang maksa apa boleh buat. Buas. Diam aja, diam. Emang gua topeng monyet. ST12. Emang kata lu ini acara band. Minta lagu ST12. Gua kaget gua. Mana kamera? No, kamera, no, kamera. Buset, ini kelipet. Oh, aku harus bangun. Jago harus bisa bangun. Bacok mati dah lo. Bacok. Ntar dulu, gua nanya dulu. Ibu-ibu, bapak-bapak, ada yang sanggup nggak darah? Ada yang sanggup? Sama saya juga nggak sanggup. Mana lagi? Udah. Lo. Lu belum kalah. Iya, berani kunyuk. Oh, lu RT lu teh. Ini gara disawer. RT kagak tahu mau lu lagi. Ya, beli baju. Ada aku mau keluar. Ayo. Gua masuk ke sini gua seksa nongkrong kambing. Woi, gua udah berantem. Enggak, lu belum jatuh. Gua sendirian lu pada enak. Sendirian gua ini. Lu udah kalah, Bang. Puas. Iya. Patahin tenangin, patahin. Buat. Keren anak dia. Buat. Kampungan lu nih, ulang tahun ya. Woi, ayo pinggir. Itu main beneran. Emang apa? Itu piring. Terus Bayaran gua gocap. Terus? Kepala gua berdarah. Terus 175. Ini nombok. Gua nombok. Sial lu. Apa? No. Gatel kayak. Ini kan kita main palang pintu. Bener. Kesenian Betawi. Bener. Naboknya bohongan. Lah. Nih tuh sama teman, Tuh. Sama teman. Bagaimana? Tuh. Iya. Empel namanya. Jangan begitu, Torek. Kesian teh warga lu teh, masuk motor, beli motor. Bagaimana, Bang? Waduh, sekarang begini Bang, tangga, bukan barang tangga dibikin jadi kayak kenari. Terus, ayo bangga, beribu bangga nih, mantu yang begini ayo cari. Oh, dicari. Iya. Jadi sekarang udah boleh masuk. Gua punya pantun buat pengantin. Apa pantunnya? Orangnya mah. Pisang batu, pisang ngempenen, gado-gado si kacang tanah. Terus, Cewek satu banyak yang kamen kalau udah jodoh nggak bakalan kemana. Gua juga ada pantun. Apalagi? Hari ini hari Senin, besoknya hari Selasa. Ya. Hari ini jadi pengantin, besok malam baru berasa. Nggak tahu rasain aja. Wah ya. Biar rame dewek. Malam Selasa dibilang. Jadi gimana, Bang? Udah Bang. Udah boleh masuk. Udah boleh masuk, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami ucapkan selamat datang kepada keluarga besar.